Bané Kébang dé mídílo Balen kan no lubilai né? Bané Kébang dém 17 নে কি জুলাই আছিলে। Bané Kébang gerra dung, agerém gertíl dung, bangampé inam jikunu agerém tarungém tekko manggel idak. Sé jaga sopé okomikol ki ki mane gínna nam? Ngolu meeting modung émna kangkolo gídung ba ngolu kinkol gídung bona. Ada meet pass dogo. Kabaropé réngama, Bané Kébang lokké silo, okko mukuli oba silo, ekdom mane dek tani ki gídak kabaropé, bibhinno jaga lokké gídak odokké supak sé ngolu sé ki tongi ako, mane okkot mane tongi mang sé ki Mising ukumé. So ngolu mane supak ngo gayé dekko mímbír konang yame dagam da bulum ngo ki tatpopé. Kaibul so mane sogi kanai? Sogi ka ngolu. Bara, iye baru. Odokké sé koné ké dungam dung, kai ké dungam dung. Ki nolu dolung é kai bul? Oh, sé ngolu. Iye baru. Odokké ngolu baru nolum sin mane luposu ngolu bulum ajjoko luposu pola. Noluk dolung okolo? Sumoimari. Sumoimari dé okolo? Majuli, Majuli. Ngokké Sumoimari, Majuli Sumoimari. Oh, nolu appun bolok kabo nai? Bolok, bolok. Priya Pegu. Ngokké Dhonmai Kutum. Sé jaga sopé okolopé ki gínnan okolo gang mane gínnan ajjo? Sé jaga sopé ngolu Bané Kébang émna gídung. Bané Kébang dém, sékké lottalo badun ajjoko lubi né ba, jitu Bané Kébang dém supak badun ei, sékké lottalo badun noki lubilai né? Gejera dolung. Titam. Ajjoko. Aiya baru, sé oyobul dagam dag nolu, mane amin okkom ta oya? Ngokkém Janmoni Dole. Janmoni Dole. Janmoni, Janmoni Dole. Amin dém kitala Janmoni émkani dung baru okko, no okolop ki gínnan né? No okolopé gínnan? Ngo Bané Kébang sopé gídung, namni Gejera ngo dolung ngokké ségíng. Dek kainé doying nok kukumé ségém du dai, Bané Kébang sémbím nokké Gejera dolung so badung émnam ko ngolu ki gom paiso. Bané Kébang sém édé sondo balen kan édé, sondém lubilai? 1924 do balen ka Bané Kébang dém, opang nine, hopa dém basar dung ko. 19 ki 24 do ki bangka émnam ko ngolu gom paiso. Édé Bané Kébang dém sékké lottalo badun ajjoko lubilai? Dambor Dev Goswami ké lottalo badun. Namoni Gejera. Odokké sé Bané Kébang sémbím, Bané Kébang sémbím ngolukké okko namíloka? Ayo kinma. Bikhoye. Ngo sin ayo kinma. Ngo Bugori dokké. Dek kainé doyingé bulu mane aji, eki konangé nolu, boyos iman ai. Kei bosor ki dakon noy nolu? Kai. Ngokké 16 years. Solilu bana. Ngokké 20. Bané Kébang sé bu hol sé ngolukké balen ponam onggothone. Ei, basar, mane balen ponam sé ngolukké Mising onggothone. Dek kainé doying odokké sé kaibulum ríksula bahut bhal lagil. Aida, aida, odokké nolu appíngé sémmípé ngoluk Mising onggothon, Mising Bané Kébang, appíngé sémmípé gílen nangka nolu de, mílsa. Odokké kaparupé sé ngolu mane dokoting kuaras dang ngolu sé baiké ngolu ríksutak bulum ngolu ajjoko luposupoye. Nolu sogí kene? Nolu okolop sop ki gínnan? Ha? Okolop sop ki gínnan émna? Tatin mane amdo. Sé jaga sopé okomikol ki ki mane gínnan émna? Ngolu meeting modung émna kangkolo gídung ba ngolu kinkol gídung bona. Acha, meeting do meeting na do gídung. Odom kinma. Ngolu appíng ayo kinbi mana. Baru aiyé baru. Nolu okolok kana dakkoto? Amin okkompa? Ngok amin Tribeni Pegu émda. Nolu dolungé? Ngoluk dolung Ratanpur. Ratanpur. Sé, soko meeting é mane moldun ajjoko lubi kutuka? Bane Kaba dok aromboni émna mane dítak longa moiram. Bane Kaba dé mídílo balenkan no lubilai ne? Bane Kaba dém 17 নে কি July আছিলে। Édé mitpas dogo. Aiyé baru. Ate sin mang odokké sé o. Hé ajjo ajjo né koné kem suda dakpoto. Noluk ukum okolon? Ukum okolon noluk? Bugori, Bugori. Okolo? Bahir Bugori. Bahir Bugori nai? Nolu okolop sob gunna? Bane Kaba. Bane Kaba sob gunna. Bane Kaba dé mídílo ki balen tanggal lukuto. Hé? Bulu lulamang ajjo ajjo né koné nga bulu. Amin okkomta? Babli Pate. Okolok kané? Roton Bokké. Roton Bokké. Naya Bazar. Sé jega sé amin okkomta? Gejera émtang. Gejera. Sé Gejera dolu okkom mane modun ajjoko lubilai? Sé ngoluk Mising lok mane appíngé émnam lenpoyané onusthan dém Mising Bane Kebang émdak. Odok siro ngoluk last long dé na. Ako édé 2024 borxo dopak mane 100 bosor kiyé na. Khali supak kabo ngoluké ager tarungém arombho dubo na. Aiyém. Aru sé mane jega sé, bík jitu Bane Kaba dém je mane bangko jega dé amin dém okkom tang bík jitu lottarém? Sé mane কি বুলি কয়, সত্ৰাধিকাৰ শ্ৰী শ্ৰী পীতাম্বৰ দেৱ গোস্বামী émnahin lutang na, odokké Tarun Chandra Pamegam lotta émnahin lutang na. Dek, kainé dai nok amin okkom tang kona? Babli Patir. Babli Patir ma dekko mane oxex dhonyobad dei. Thank you. Mane supak ngolu ei ki dada ejonok mane log palo ngolu okore mane appíngé sinaki ngolu 2 din agor pora ngolu sok kapato bangai, kintu supak ngolu ki kapato ngolu okko nagom do baru ajjoko lubi. Actually, appíngé kindak, je Mising lok main émna lumílo Bane Kebang, Mising lok মহাসভা বিভাগ kole mílo. Édé ma ngoluk okkoin kamang. গোটেই ngoluk Mising lok আৰ্থিক ক্ষেত্ৰত হওক, সামাজিক ক্ষেত্ৰতে হওক, অৰ্থনৈতিক ক্ষেত্ৰতে হওক বা ৰাজনৈতিক ক্ষেত্ৰতে হওক, সকলো ক্ষেত্ৰত Bane Kebangé সৰ্বে সৰ্বা émna lupaye. সেইকাৰণে ইয়াত আহিবই লাগিব। আৰু আজি দুদিনমান হ'ল ngolu gídung sopé, আৰু আজি অন্তিম দিন আছিল। আজি বহুত কথা শুনিলোঁ, বহুত কথা শিকিলোঁ। Ainé ainé ngoluké Mising lok tekko kinné kinné taniyé gídung. বহুত এক্সপিৰিয়েঞ্চ হৈছে, খুব ভাল লাগিছে। আৰু sémbo Bane Kebang যদি পাতি থাকে, খুব মিচিং সমাজ আজি বহুত উন্নত হৈছে আৰু উন্নত হ'ব বুলি আশা কৰিছোঁ। Bane Kebang gerradung agerém gertíl dung, bangampé inam jikunu agerém tarungém tekko manggel idak. মানে silo যিটো প্ৰস্তাৱ লৈছে বোলো, এইটো 50 বছৰৰ পিছত বহুত ডেভেলপ হ'ব, বহুত tekko manggel বোলো Bane Kebang কিছুমান ডিচিশ্যন লয়, খুব ভাল ডিচিশ্যন লয় আৰু এনেকুৱা ডিচিশ্যন আজিও লৈছে, এইবাৰৰ Bane Kebangতো লৈছে আৰু ভৱিষ্যতে লৈ থাকিব আৰু আগতেও অতীততো লৈ আছে। সেইমতে আমাৰ মিচিং সমাজ এতিয়ালৈকে ডেভেলপ হৈ গৈ আছে আৰু খুবেই ভাল লাগিছে ইয়াত আহি মিচিং réngam gídoi.